pie 317. 160. 259. Sirei nko keze 261 chü lalietuo. Siro themia krodiu puo sietsa mu puo mhodzütsa ketuoko sie di sie, David nuou Hosana, Niepuu za se kevor theja kepfütho, tei pesotho gei rei Hosana isituo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di, kepelemiako Ukepenuopfü rüsuo keler pete kelhou shüyawe. Siro online nu rei thechü luki haki nu keze Niepuu rüsuo keba pete rei kelhou shüya. Thie u Niepuu Jisu Khrista meyiemeluo di Jerusalem nu kelie teisozha. Tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Tsali krüta Phukuvilie Kesiezie, baza kese, Asabu Liezietsu, tsie tsali krüta nie bu sier, tsali nu uko tashütuo. Tsali khu 360. 360, mu la ro, teko keze shi. Hie ni sie di n rüsuozie, zapuzayie Niepuu, khise Niepuu puo kepartuo, hie melou kha n tsüzie, hie ki kejo Zhapu se bu kesia so di zhapu chülalietuo. Vizovonuo Liezietsu bu Ketholeshü Kewe nu phrüshü, Mhasivonuo Chielie bu Ketholeshü Kesau nu phrüshü, mu kechakechü Neisakuzo Khrümo deacon. Hako bu kesia so di zhapu tei selalietuo. Zekaria thuthe 9 khusokhu 9 nunu 13. Zekaria thuthe 9 khusokhu 9 nunu 13. Ukepenuopfü themiako kekhaketuou. N nei philie, he Zion nuopfü, Sie peto shülie, he Jerusalem nuopfü. Hare, n kediu n ki vorzhie, zapuzayie mu kuokelie sü puo zo. Menenuo di gada geinu, gada kemedzü yopuo gei tuo. Puoe Efraim nu ker ba gei, siro Jerusalem nu terhü ker pekawatuo. Tsiu terhü the dathewatuo. Sidi puoe seyieko bu vitho chünu shütuo. Puo kedi rüvie dzükezha nunu vo dzükezha ketsotuo. Mu kerüu nunu vo kijü vala ketsotuo. Siro n la zo we, a zie se n ze dietsi diekho chükelie la. Ae dzü kejü khieko nunu n diemiako ze par shütuo. Nie dahou gei votalie, he kemerü keba kediemiako. Thie a n gei puo de kenie khashüketuo pushüya. Kekreilamonyü a the tuoi Juda galiete. A Efraim pie puo the cie chüshü. A n nuonuoko pie sieshütuo, he Zion, süko bu n nuonuoko gei petsutuo, he Greece, sidi n chüpie terhü miavimia zhiecha mhie shütuo. A tsiedo kethodie phrüshüketuo liro Luk thuthe 19 khusokhu 28 nunu 40. Luk thuthe 19 khusokhu 28 nunu 40. Puo tsügei tsayieu. Jisu meyiemeluo Jerusalem nu kele. Siro puo die hako pushükewa sie, puo Jerusalem nu votuo üdi uko mhodzü rie vota. Siro puo tuo Bethphage mu Bethani rünanie kepenuo ki, Olive kijüthu gei vorlie tse, puoe pethakelieko mia kenie ketseshü. Sidi sie, Nie tuo nie mhodzütsa keba rünau nu vocie, mu nie sünu lero, miapuorei sie puo gei ba mo zoluocü gadayo puo khepie ketha ngulietuo, süu phrilie di ze vorlie. Mhanu huomia nie kedipuo la süu phrita tha ga idi ketso ro, Niepuue puo se morosuoyalie siliecie. Süla unie tuo vo ru mha pete rei puo unie ki pukeshü kemhie tuo di ngulie. Sidi unie gadayo phritha tse, süu niepumia vor di sie, Nie kiüdi gadau phriya ga idi ketsota. Sitse unie sie, Niepuu puo se morosuoyalie. Sidi unie süyo ze Jisu ki vorshü. Sidi uko u pfhe rhopie gadayo gei khrashü di Jisu bu pfü balie. Siro puo vokezhü ki themiako rei u pfhe rhopie cha nu khrashüshü vota. Süsie puo tuo Olive kijüthu phi nu kerlie tse, pethakelie themia krodiu mha kezha chükeshü nguwaketa la nu, u nei di Ukepenuopfü tshe u rhie chü di sie, Niepuu za nu vorkezhü kediu bu thejakepfüu chücie. Teigei rei keviu chülie, mu tei pesotho gei kebau bu zayie chücie ituota. Süki themia krodiu donu Farisiko huo puo ki, Kepethau, noe pethakelieko kekhawacie sita. Sitse puo la sie, A nieko ki pushütuo, mhanu hako kemekrieta shierei kecieko thuo zorei shierei partatuo. Ketso. Keze kenourhelie di Niepuu ki kekhro chalie khe. Tei pesotho geinu, hieko khrie ngumezhie mu chatha ze tuokezha kekhrie n thukepfü kemesatho kerhei puo Jihova. N kekhrie teisozha hako ha la n pezie. Kelakelie puo, noe hieko la chükeshü, noe n zie pekrupie hieko kephouma rhalietuo di, kijü nu vor di n khatsikeshü zadu do hauha. Hauha la n pezie, no n nuonuoko mia puopuo kecü khruoshü khruohishü di, hieko bu zadu do hau nu n kekhrie n chatha n medo keviko rükra di, rünuo n phi nu cürkelie, Hie khaketho chüpie n tsüshükelie, no kekhruo pie hieko khruoshücie. N teiki, no kijü hanu vor di, o Niepuu, themia nuoko kelatuo, kejo kephouma vashütuo di, no kijü nu kevor ki, meyiemeluo zo di Jerusalem nu kele teiu nu, themia kro di sie di, a Niepuu, n he tu puo zo di, phe sie di, kedi nuou za se kevor bu kemeyieu chüliecie idi, a Niepuu, uko pfhe rei rhopie chakhra, sitso rei rhopie chakhra idi, meyiemeluo mu themiako, u nou mvü mu u nei pie salie kenjü di, n ze Jerusalem nu lershü. Derei Niepuu no ler Jerusalem nu tsokelie sie, n ze di phe sieketuoko, ker puotou te si, mia puorei n sie tha moketa. A Niepuu, hieko hakoha leshü di, hieko bu we, themia kro di ze di, phe sie di, keruo di, a Niepuu, n za kiwa hiecie. Derei Niepuu no puotei kevi khapie hieko kecü tei hanu ha, hieko bu hieko melou khrüpie n tsüshülie di, noe kemezhie shü mvü mo di, chü mu siakeshü süsü rei mvü mo di, le metsü mo zo di, a Niepuu, n themia nuoko la puo phou khashüketuo, mia bu puo chü penyüshüketuo, mia bu puo bie kethekre-shüketuo, süko pete chüpie, nuonuoko nu chü phripie n kekhrie nu shütuo di no, thie ha meyiemeluo di Jerusalem nu letakecü, hieko süko sü le di, mu hieko süko sü se di, n za pu chütuo di tsiedo n pie nu lerte we. Kekhrie Puo, no hieko mia puo puo kecü khruoshü khruohishücie. No hieko chathaliecie. Hieko vo khrüpfütuo rei, a Niepuu, no hieko nu chü phrishü di, hieko bu no hieko la kijü nu vokecü kedipuo chüshü si. Mu no kephouma pie hauha lhoushütuo di, n zie pekrushütuo di, pephi pedu siki pfü di n zie pekrukeshü, a Niepuu, mha hakoha tsüluo di chüshü mo zo, a Niepuu. No kethera di mha hakoha chüshü mo zo, kekhrie Puo. Hieko hakoha le ketsi ketsolie mo di, thie ha rei kelalie tha ro, hieko puotei kedi kechü teiki puo nu Niepuu, n kekhrie lielie di, n ze kenu rhelietuo si, n kekhrie lie di hieko siedze neilietuo si, a Niepuu, no tsiedo n ketho kerhei die phrükeshü nu, hieko chü pekuoshü, hieko khruoshü, hieko khruohishüte, hieko chathashüte, hakoha la n pezie. Hieko n ketse tsali kechü nu, a Niepuu, hieko bu n kekhrieko le pesüshü morokesuo, süko sürei pie, hieko bu kelilie mu n die rünyülie di, a Niepuu, hieko nu chü phripie n kekhrie nu shü morokesuo, no cha khrüpie hieko tsüshüketa, hako la n pezie we kekhrie Puo. Hieko tsiedo n phi nu lerkelie haha, no hieko khrielie khriethor di, no hieko ngumezhie zhü sierei ngumezhie di, no hieko mia puopuo kecü ze ler n kekhrie phi nu shüliete ro, a Niepuu, tsierei n ketse nu hieko chathashü mu hieko nu heshütuo. Tsiu siro n ketho kerhei die nu, n zapu die nu, hieko nu chü phrishüketuo la Niepuu, süko sü se vor di, hieko petsoshütuo, kekhrie Puo. Hieko bu mha kekreilie medo di, a Niepuu, hieko nou bu rütsi chazou vote hiecie. Hieko mhatho mhachü hieko kelekemedo kesuoko nu tuote hiecie. Derei Niepuu no khruohi khruohishü di hieko bu, o Niepuu, hieko nou pete se, hieko ruopfü pete se di, a Niepuu, n theja die hako ha liepie, hieko kelhou nu, hieko chü penyi pfülie di, kechachie n ze kerüli nu lhoulieketuo, no kekhruo kekuo theja pie, tsiedo n phi nu lerkelie peteko mho gei süsü mu khruohishücie di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu n ki kekhruo theja chashüwe. Amen. Mese nu zhapu chükeshü pete pezie. Mili tsali, Eli Thejasenuo Kire bu sier di Kepenuopfü zhapu chüshütuo. Niepuu za nu khakeshü mu kepesikecü tei balietuo, tsiedo chalie chüshü kethako liro deaconko. Mha kengukelieko la uko pete keze sie tha di ketshe tsaliu chülietuo. Bale lervi. Kepesikecü tei uko office assistant Keneihekhonuo Pelho bu sier di kepesikecü teiu selietuo. U pete rhakelieu Jisu Khrista za nu nieko pete kelushüya. Mhatsa kro puo se di kepesishülietuo. Kechü zha 8 nhie, Eno Li Keneitsinuo mu Eno Neisazo Dzüvichü, unie kemesa kiya chülie. U kehou za nu kenei se di unie pesishüyawe, siro nie vor ba ro nie pezie rei sie thashü di mechüu pengushücie di chashüya. Nie pezie ba lalie rei. Tsiedo kehou tsikelie sie thepfuko tsali dodzü ketuo president kitsatie nu se thepfuko pete kieshüya. Tsa seu liro, kechü zha 14 nunu 17, Senior C Razü Perinuothu nunu baketuo se di kekhro lashüya. Khriesarüko pete bu puotei hau le ba di cur kepekro phreshücie di khriesarü krütako kitsatie nu se khriesarüko kieshüya, siro cie rei theza rulie kemo huo ba liro, cur thechüu nunu rei theza ruliecie di chashüyawe. Mu u kehou tsüphrü puo puo kecü bu u khriesarüko la cha bacie di se kepesishü. Mhaca diu, vorketuou zha Saturday zhü, doctorsko mu nurseko la theja kecha tei batuo. Süla chüliekevimia pete bu vor di, Ukepenuopfü mhasi pie doctor mu nursemiako tsükeshüko la, uko bu uko khruohi mu uko rüguo se bayakezhako la u mezhie melocie di peteko ki chashüya, siro doctorsko mu nurseko rei chüliekevimia vor di kepekroshü mu nie mhatho nu tuota shierei puotei hau rükra di Ukepenuopfü ki nie mezhie melo bacie di chashüya. Thela nu, tsiedo uko Khrista mezhie kerükra zadudo kehouchie mhathoko sedelie thate. Vorkezhü zhangu Good Friday du khise keba 10 ki Kepenuopfü kerüsuo teiu nu, Eno Kezhaketuo Belho Associate Pastor bu Niepuu die se kezashütuo. Mu Niepuu zha du, Niepuu rheilakeshie Easter Sunday, Doctor Rukovilie Sachü Pastor bu Niepuu die se kezashütuo. Mhatho hau la kecha chü phre ba di lavor Khrista mezhie rükra kesa lashü mu Kepenuopfü rüsuo lacie di peteko ki chashüyawe, nieko pezie. Zhapu kenie bu kesieso di zhapu tei selalietuo. Zhapu tsali Themezhie Fellowshipko süsie, tsiedo Niepuu die se kezashüketuo, kepethapfü Kethosenuo Kire Associate Pastor zhapu hanie bu kesieso di puoteiu selalietuo. Thetse therhu zapuzayie pete, u kelakelieu Jisu Khrista vie we. Teiso kevi puo ngu lalie, uko peteko ze vor di, Niepuu theja teisozha hauha tsokeshü la, Ukepenuopfü pezie. Kerüsuo nu keze di Niepuu zhapu chükeba peteko, Kepenuopfü bu tsiedo rei puo theja kesa pie u pete chü pekuo kesa lashükelie chü thienyü. Uko kelakelieu Jisu Khrista, krus geinu themianuo kephouma la siakeshü. Puo se teiu mhodzü zha pengou nhie puoe kijü hanu puo rüve thela tho chü di meyiemeluo thie tei nhie ha Jerusalem nu ler. Themia huo teisozha hau se Khrista mezhie Niepuu zhau, The Passion Sunday idi puya. Mia huo teiso hau se Kemesa zhadu do zha kerieu, the first day of Holy Week idi pu reiya. Kekreimia huo teisozha hau se kuokelie rüveu morei the triumphal entry idi puya. Uko liro teisozha hau pie Palm Sunday idi pu pekratuote. Hateiki ha Judamiako merei sekezhü teiu, teicie peteu nu tsie kevo nyi tei hauha Judamia la kemereitho teiu chüyakecü süsü rei pu. Judamiako la tsie kevo nyiue thenyi kezhatho mu kemeyietho. Kekreilamonyü thenyi haue thiedzü uko Ijiptmia die chü di kemezhie phiketuo nunu, Ukepenuopfü Jihova uko süphra ze parkeshü kerükra nyiu kecü la. Tsiu siro ukoe hateiu nu rei mia die chütuo zo, mu Judakoe tsie kevo nyi la kevor metsi. Ukepenuopfü thiedzü u ngo mhatho chüpie uko puotsanuoko süphrakeshü kemhie di, tsie kevo nyi teiu la vor liro ukoe Kepenuopfü sükemhie di u ngo mhatho chüpie uko süphra lashütuo nhie kecü merü tuoyakecü la, thenyi haue uko la thenyi kemeyie puo chü. Uko Israelmiako dze nu ngukelie, ukoe Ukepenuopfü Jihova uko süphra ze parlie, uko ze vor di phrapie kezhü Kanan kijüu nu süshü. Derei ukoe süsie zorei Jihova mhodzü nu kejo chü la mu chü la la di, ngumvümia bu uko penyükecü shierei penyü la la di nu, teicie thekrie thekrie mia die chütuo zo. Assyriamia die chütuo, si vor di Babilonmia die chü la, situo di Persianmia die chü la, Alexander die chü, Greekmia die chü, mu si vor di tsiewe Romanmia zhokesuou die chü di nu, puotei kecha hakemhie di ukoe mia die chü di, süphrakelie mengu kelho chü. Kedi kechü ki puo, u Messiah-u vor di, mia die kechü hakoha pete nunu, u süphrashütuo shi ha idi, pfhelie kelho chükeba teiu nu, Jisu Khrista vor. Sirei Jisu Khrista kedi ki nunu penuo vor mo. Kedi pfhenei puorei puo gei tuo mo. Terhü rünie yo puorei puo gei tuo kemo. Themia haikecü puo, kikemhie di ngumvümia zhokesuoko nunu u kelalie vi di, u süphralie vi di idi, ukoe Jisu se uko Messiah-u kecü pevie mo. Derei themiakoe Jisu Khrista u ngo mhatho chükeshü, puo kepethadieko, puo zho vi rükrükecüko ngushü di, uko rei puotei puo nu mha puo uko nu vorkecüu sü. Themia hauha puotei huo la we, u yalie vi mecielie ha. Puotei huo la we puo u donu mha huo chüshülie vi mecielie ha idi, puo kedapie uko kediu, uko krütau chüketuo rhüsie zo. Derei Jisu Johan 6:15 nu pukecü, süla Jisue themiako vor puo kemvü chü di, puo tepie puo bu uko kediu chütuo baketa si di, tuo rürei kijüthu gei vota si. Jisu Khrista kijü hau nu puo kedi pesietuo di vor mo. Puoe Pilat mhodzü nu pushükecü Johan 18:36 nu, a kedie kijü hau nu mo isi. Puoe kijü hau gei puo kedi pesietuo di vor mo. Derei themianuo kephouma la siashü di, kephouma nunu themianuo kelalieketuo la, puoe kijü hau nu kevor zo. Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu lerkecü thie teinhie ha themiako krodi chü puo siemedzi di Hosana chü phesie di puo tshetuota. Hosana puo ca, hie kelashücie, hie sü phrashücie, cie hie kelashücie, hie sü phrashüketuo isi. Ukoe puo tshe di phesietuo. Ukoe lekecü, cie we, we Romanmia zhokesuou prei sa morei vite. Mia die chü sa lhote. U kekhajü di lhoutatie idi, ukoe, uko kedi puo sierketa la, uko nei phalie kelho chü di phesie di puo tshetuo. Derei themia kroko, kenuotsa mia Jisu telieketa ngushütse, ukoe sie, themia haikecü puo geinu we kedi puo merülie vi di, puo kikemhie di ngumvümia dzie nunu u sü phralie vi di idi, puo ngumvü mu puo ngumetsü pie mha puo chüta. Ketholeshü dze kethumia pukecü, themiakoe therie ki, kidepuo puo ngupie uko nei vor shi, ukoe sükezie se puo ngumetsütakecü süsü rei pu. Ukoe süsie phesie di, puo guwalie, puo dukhriwalie, krus geinu puo guwalie idi, thie Hosana chü puo tsheketuoko tie thuo, kenuonhie puo guwa nu di pgesietakecü uko Ketholeshü nunu nguliete. Mu mha hako chü vorketuo pete siedzekesimia tie nunu Ukepenuopfü pu phrepie tuote. Mu thie teinhie ha Jisu Khrista kuokelie kedi nuou chü di, gadanuoyo puo geinu meyiemeluo di Jerusalem nu lertuokecü. Hau dze pete rei teicie thekrie thekrie voketa kinu, Ukepenuopfü siedzekesimia tie nunu pu phrepie tuote. Uko Ketholeshü Keweu nu phrüpie kezashü. Jisu Khrista kediko mho kediu, teigei rei kijü rei kekuo pete puo vie. Zakaria 9:10 nu pukecü, puo rüvie dzükezha nunu vo dzükezha ketso, mu kerü nunu vo kijü vala ketso idi, puo kezha puo kedi puo rüvie mejüliekelho, Ketholeshü süsü pupie tuo. Derei themiakoe zhiecha rüngu mu ngumvümia zhokesuoko nunu süphrakelie süu sieku, Jisu Khrista gei puo kekuo puo kezha hakoha ngutuo mote. Kekreilamonyü ukoe themomiau nunu puo meho ketuokecü zo, puo meho ketuo zo kecü la. Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu lerkecü thie teinhie ha, puoe puo mhathoko, puo mele, puo zhapu, puo kelhou puo peteu geinu, puoe sie, a vorketuo, vortuoketuo Messiah-u zo le. A kediko mho kediu, a kedie kijü hau gei monyü teigei kediu, a kijü hau nu mia mo, derei a we teigei themiau. Ukepenuopfü kemesa kuonuou. N phousu la a phoupie perhei ruotho chüshütuo di kevor ru. A kuo mo, a mene, a zhovi, a rünuo, mu a kekhrieu zokecü pete thapie kijüu pekieshü zo. Jisu puo siedzeko ze di Jerusalem kepenuo ki vorlie tse, puoe puo pethakelie nie bu vo di Khrista bu pfü baketuo gadayo ze vor nukecü, Ketholeshü Kesau nu phrüpie kezashü. Jisu Khrista rübei mo, derei hateiki ha kedimiako puotei huo nu gora kier seya, mu puotei huo nu gada, morei gadayie kier seyakecü pu. Mu süsü kedimia puoe terhü chüketuo ki, terhü nu vorkecü ki puoe kier, gora kekra geinu vorya, gora kekra seya si. Derei kediu we kezekevi, morei kezekevi se kevor ki gada, morei gadayie gora geinu, kier geinu voryakecü pu. Gadayo ze vorlie tse, themiako u pfhelhepie sü gei khrashü. Mu Jisu Khrista pfhüsuo gei balie di, puo nadiu Jerusalem nu lerketuo la tuoshü. Kedimia puo, puo nadi nu lerkecü ki, puo rüvie nu themia pete sie puo kelhou mu puo siemedzi tuoyakezha kemhie, Jisu Khrista puo nadiu Jerusalem nu lerkelie ki, themiako krodi chü di vor puo siemedzi puo tshe tuota, phesie di puo tshe tuoketa uko Ketholeshü nunu nguliete. Kediu we puo nadiu nu lerkelie ki, puoe zayie chü di tuo mezhü puo kedikiu nu, puo palace nu tuo voyakezha kemhie, Jisu Khrista sükemhie di puo rei, puo nadiu Jerusalem nu lerkelie ki, puoe meyiemeluo di tuo mezhü se puo kerüsuokiu nu vor. Kekreilamonyü kedimiako la chüpie keba, kedikikoe kijüu gei ko vie zo. Derei kerüsuokiue teigei themiako vor kehou kenguyakezha thechüu. Jisue süu pie puo kedikiu chü di sünu vorlie. Puoe puo kiu nu lerkelie ki, sünu mha kesuo kerhuko pete chü kemesalie. Puo kiu nu balie shükemoko pete howa, sidi puo kerüsuokiu, puo ki süsü chü kemesalie di, sünunu, sü pevie pie puo vie chülie, sünunu mia petha, mia chükeshürho, mia khruohi, mu hakemhie di, a kiu bu haituo iketuo chütsilie. Sünunu themiakoe David nuou Hosana chü puo tshe siekhui batakecü Ketholeshü nu pushü. Jisu kuokelie kedi nuou chü di Jerusalem nu keler tei hanie ha, puo kedie kikemhiekecü kedi puo shi. Puoe mha kikecü puo puo nei mu puo medo shi. Puo medo kiu ga, puo kedie kiu shikecü tha kemetsü mecie pie kijüu pekieshüte. Puoe kijü hau gei puo kedi ba pesietuo ro, morei themia dzie pie chükelie, suna kedi tsüre puo pfünyüya ro, sükinu puo siemedziketuoko bu kedi tsüre puo se vor puo tsü gei süsü, mu puo chüpie uko kediu chüwalie vi zo. Puoe Pilat pie puo diemia puo chüwa di, puo thuo kedi bau gei balie, mu puo siedziko pie puo rüvie nu kekuo kesemiako chüwaketuo puo la re moto zo. Jisu Khrista kijü hau gei puo kedi ba pesietuo ro, kijüu we puo phizhü khrozhü zo. Puoe süu puo medo ro, themia nuo supuonie puo mepfü sie diecayo puorei pupie puo petsulie vi di, morei puoe süu puo medo ro, supuonie puo dziekinuoyo puorei hapie puo kekuo perhielie vi ga. Derei Jisu Khrista uko kediu, puoe süko yo puorei mehou mo. Süko la, süko yo puorei la puoe puo nou meca mo. Kekreilamonyü puo kedie kijü hau gei kedi monyü, puo kedie teigei kediu kecü la. Mu sükemhie di, puoe puo themiako, puo kepelemiako, puo siedzemiako, süko sü puo kedi rüvie nu themiako bu rei, kijü hau gei vieko la keperhie monyü, puo kedi nu teigei vieko huozhü zolie nukecü, puo die nu u ki pupie tuote. We thie Khrista kepelemiako, uko kediu we mehou moketa, sü puo la puo majüketa, kijüu gei zayie, kekuo, mu kijüu gei vieko. We puo se u kediu we, we puo siemedziya, puo themia chüya di, uko we kidi, kijüu gei vieko huo di, u kediu, u Niepuu thepesuo tuolie vi ga. Khrista kepelemia, puo themiako we situo zhü mota zo. Uko kediu Jisu Khrista, puo kedie rükrü zokecü, rükrü zokecü kedi. Khrista kedi sünu, Jisu Khristae kedi kezhatho kerükrietho zo. Kijüu gei kedimiako mhie di, miapuorei la sier puo kawe di puo sünu kedi chüketuo ba mo. Derei puo rübei, mu puo rübei, kechachie mu kechachie, kedi kezhatho kerükrietho chütuoketuo kedi rüviu. Themia kehoupuorei, puo thuo puo khapie, Khrista tsüshü di, puo pelelie, puo geinu kro kepar sieu pie u kephouma chü kemesalie di, puo diekhakeshüko chü mu zeyakezhako pie, puo kedi rüvie nu themiako chü. Mhakesimiako, kenyimia, miavimia, kenyi kereko monyü, themia, thenu kerünuotho themiako, u thuo u chü pecütho chüyakezha themiako pie, puo rüvie nu themia kezhathoko chü. Mathi 18 nu sü ngulie. Chüterhü theca thebie monyü, puo kekhrie zhapu kechü mhathou pie, puo rüvie nu mhatho kerükrietho, therhutho mhathou chü. U kelakelieu Jisu Khrista kedi rüvie, u ngokecü kekrei puo sü, kedimia puoe puo rüvieu la, thezhoko thupie leshü chü nyü zhüya. Derei u Niepuu Jisu Khrista kedi rüvie nu we, puoe puo kediu nu thezhoko, puo zhoko thupie puo kepelemiako, puo rüvie nu themiako melou nu tuote. Jeremia 31:33 nu pukecü, a zhou pie uko nu tsashütuo, tsiu süko pie uko melou gei thushütuo. Siro uko huoniehuo petha morei mia puo mia puo ki, Jihova silie, isilie lho. Kekreilamonyü uko pete a sitatuo, kecütho nunu vo kezhatho ketso, idi. Jisu Khrista kedi rüvie nu we, puo themiako pete, kecüu nunu vo kezhau ketso, themia pete, puo thuo personally, puo thuo kediu ze kesi kepero tuotuo kecü Ketholeshü pushü. Mu puoe puo zhou thupie puo themiako melou nu tuoketa la, puo themiako we puo kediu, u kediu, mhaki kecü puo puo neiya shi kecü süko pie u kenei chü. Puo mhaki kecü puo puo neiya mo ga, puo medo kemoko nu u kethekere se di puo rüvie nu themia chütuotatuo kecü süsü zo. Thie we mia puopuo kecü, no mu a, Khrista zhou pie u melou nu thu se di puo kedi nu themia chütuo zo mo mo shi, puo kedi nu puo zhou nu lhou tuotuo zo mo mo shi kecü, we u thuo u pfhü kesa la si zhü zhü we. Puo kedi u ngo mu vi rükrükecü puo sü. Rüvie hanu we kijüu gei kinyi morei kijü nu zayie yopuorei se morei vi. Jisu Khrista kediko mho kediu chü di kijü hanu vor. Derei puo tsü se cü zhükelie chü rei jü idi Mathi 8 nu süsü pu se. Puo kepenuo dzeu nu, rüsoki nu rei puo la thechü jü di mi thukiyo puo nunu penuo vor. Perei bu mhatsüyakezha khuyo puo pie puo kedi zhü chü. Jisu Khrista kediko mho kediu, meyiemeluo di Jerusalem nu lerkecü, thie tei nhie ha zorei, kekreimia puo ki thepukelie gadayo puo geinu ler. Puo siedzeko teisonhie puo ze di kho mu kechüketuo, puo kepenuothoko, kerekenieko ze di, ciekevo nyi kerükra he thelatho hieketuo rei, uko ze vo di kekreimia puo kinunu hie. U kediu Jisu Khrista, kephoumamia la, siashütuo di kijü hanu vor. Siashüketuo la vor, derei puo senhie zorei, puo la meku puorei kesepie keba jü. Sidi puo mo khapie Josef Arimathia nunu kevor themiau, puo thuo puo la kecie puo hopie meku chüpie kebau nu zhü. Mu u kediu Jisu Khrista, zha se rübei puo meku hauha sekecü zo. U Niepuu Jisu Khrista kedi. Hakemhie di, u kediu we kijü hau gei puo viekecü, kijü hau gei vieko puo viekecü yopuorei tuo mo. Derei puoe kedi kezhathou, kedi kerükriethou, miapuorei puo mhiekecü tuo mo, thephu pete mho kediu, puo kemhiekecü kedi puorei jü. Puoe khapie themia nuo chü pekratho chükeshü kediu. Puo ki kezha puorei jü, kekreilamonyü puoe, puo thuo puo khatsipie puo rüvie nu themiako, puo themiako tsükeshü la. Puoe kha pekratho chüpie u tsükeshü kediu. Mu sidi puoe pukeshü, themia kehoupuorei puo thuo puo kelhou pekrulie nyü, se balie nyüyakezhamia. Puo thuo puo zazü pfhüyakezhamiakoe puo kedi nu themia chülie sü mokecü süsü rei pu. Khrista kedi rüvie nu, suna raka puo ma kejü kediu, kedi rüvieu. Themia kenyitho rei, kejütho rei, puo rüvie nu themia pete bu, puo khrükhro nu thenu mene chü di, u nei sie pfütuoyakezha. Kejümia puo bu rei puo tsopfhü la puo nu tsopfhütuoya mokecü kedi rüvieu. Jisu Khrista kijü hanu puo vie kecü yopuorei tuo morei, puoe süpfü la di khunhie zha rei mhacayo puo nu rei tsopfhüketa sikecü tei puorei jü zo. Puo Puou thuo pejü perie mha peteko kese tsi se tuotakecü uko ngulie. Mu puoe sükemhie rei chüpie, puo rüvie nu themiako, puo kepelemiako gei shütuokecü Ketholeshü nunu u ki pupie tuote. Puo kedi pfhü periekeliemia, sümia bu mha kevi puorei tsopfhüta lhokecü Jisu Khrista uko ki süsü pupie tuote. Kijü hanu we, kedimia puo, puo chüpahi kuo se ba, puo rünie kese pevi se pie keba, süu se kedi kekuo puo uko sidi puya. Derei u kelakelieu Jisu Khrista kedi nu we, mha u ngo mu vi rükrükecü puo sü, puo rüvie nu we, chüpahi kekuo yopuorei se morei vi. Terhü rünie puorei se morei vi. Khrista puo ngumvüdou penyüwa di vi thedze chü zokecü, puo kediu pie sie shüketuo la, zapuzayie chü di Jerusalem nu lerkecü thie tei nhie ha, themia krodi chü di puo siemedziketuoko, zhiecha rüngu pie monyü, ukoe kukuo corho pie di puo siemedzi ler. Khristae kuolieketuo la themia puo perhie petsuketuoko mia yopuorei ze di terhü kegei mo. Derei puoe sikecüu monyü süko la kecha chü. Puo rüya chü nu we thezie kepekru jü. Puo rüya chü nu seyie rüna thekeshü sikecü puorei jü. Mhidzü pekru di u kekhriemia chüpie khruketha sikecü puorei jü. Kekreilamonyü Jisu Khristae vitho kedi nuou kecü la. Puoe keze kevi se kevor kediu kecü la. Puo rünie kezhathou sü kekhrie mu puo Puou die ze chükeshü süsü. Mu sidi puo rüvie nu lhouliekeshümia sü, themia kehoupuorei puo kekhrieu nu vorlie di puo die khakeshüko chü mu zelieyakezhako pie puo rüvie nu lhouliekeshü themiako chülie. Khrista kedi rüvie nu we thezhanuo kekhro jü, thepha se di thekhro theshü kechü puorei jü. Thie teisozha nhie, Jisu Jerusalem nu lerkecü tei hanhie ha, Jisue cha mo, derei themiako u nei sie di u pfhe lhapie puo cha khrashü. Puo sidzinie, gada niepuu ki vor tse, a niepuu se morosuoya le isü ru, gada niepuu dieca puorei panya mo zo di, puo nei sie di puo gadau khashüwa. Kemoko, u thuo mehieliekevi, kukuo nyüko rhopie puo cha khrashü. Hauha, uko kediu Jisu Khrista kedi rüvieu. Themia kehoupuorei puo thuo chüliekeviu nunu, puo nei sie di khakeshü sü pie, sü geinu puo kedi chü pezhalieya. Mhakechüko thuthe 4:32 nu pukecü. Süki kepeleko keze nu puo chüta, mu mia puorei puo thuo puo vie, puo vie mota, derei uko mha pete vie rhe chüta si. Kepele keriemiako, Khrista kediu nu vorkelie ki, hakemhietakecü, Ketholeshü hanu uko ngulie. U kelakelieu Jisu Khrista kedi rüvieu nu, khakeshü zhou sü, Korinthiako kenieu 9:6 nu, kehoupuorei u thuo u pepi kelie tuoi di, u nei sie di mha khakeshü, Ukepenuopfü sü ngu puo neiya ikeshü zo. U kediu Jisu Khrista kedi rüvieu nu, mha u kenei vi rükrü mu u nune kezhathou sü, kedi rüvie hau we rüna seyie puo la rübei mo. Derei kijüu gei themia peteko la, themia pete la. Kehoupuorei kedi rüvie hanu themia chünyüyakezhamia, puo thuo puo khapie kediu khrükhro shüshü. kediu tsüshü di puo rüvie nu themia chülie vi. Puoe puo themiako mho kekha monyü, puo themiako khruohi, puo themiako rüguo mu ya se tuoyakezha kediu. Puo themiako pie puo kuonuoko chü di, puo thuo tekuo kepfhe kevitho chü di, puo kuonuoko rüguo mu ya se tuoya, uko yie ze tuoya, mu puo thuo puo kuonuoko la puo phou khakeshü kediu we. Ukelakelieu Jisu Khrista kedi, puo kedi kezha, puo keviko we, u me u tie se di, puo tsi puo houkelie jü. Kijü nu kedi hakemhiekecü, puo rei ngulie kenjü. Kijüu gei kedimia keviko pete se vor kesashü rei, ukelakelieu Jisu Khrista kedi tso penuo mo zo. Hauha, uko kediu, Khrista kedi rüvieu we. Thie no mu a, we mia puo puo kecü, rüvie hanu mia puo chü di, tsüphrü puo, themia puo chü di we, u nei mu, u nou mene tuota mo mo ga. Jisu Khrista Jerusalem nu lerkecü tei hanie ha, themia pete rei puo ngupie u nei zolie mo. Mia pete puo ngupie u nei zo mo. Farisiko, thezho kepethamiako, mu phichükezhamiako, puo ngupie u ro, mu puo dukhriwaketuo rhütuo zo. Sirei, Ketholeshü nu uko ngukelie, puo ngumvüketuokoe, süko thuo puo zhapu chü lashükecü, lere kijüu puo siemedzi tuote. Nieko mha puorei chülie kenjüte idi Johan 12 nu süsü pukeshü ngulie. Ukoe puo tepie krus geinu ngukewa nhie, Ukepenuopfü kekuo nunu mhachüketako pete ngushü di, uko ngo pie mha puo chü. Chüpa hi krie mho kezhau, mha hakoha pete ngushü di, puoe Ukepenuopfü tshe di, themia hauha, puo kejo kejümia puo tuo zo sita. Thie Khrista kepelemiako, uko kediu Jisu Khrista, thie teinhie we puo kephouma nunu themia nuo kelashütuo. Vitho kedi nuou chü di, gadayo puo geinu mene nuo di, puo nadiu Jerusalem nu ler. Derei puotei puo vorzhie, puotei puo mhai vorzhie. Puoe la vor di, puo kediu nu themiako zelietaketuo, puo kepelemiako zelieketuo la, la vorketuo tei puo u mhodzütsa mhai vorzhie. Mu sünhie sü, puo la kevor sünhie sü, puoe vor di Satan ze terhü chüketuo la, gura kier kekra puo geinu vortuo si. Sünhie sü puo mhie mi tuketuo kemhie, puo cü gei kedi tsüre kekra puo tuo. Puoe kediko mho kediu, niepuko mho niepuu chü di vortuo idi, Pesikeshü 19:11 nu sükhro ki thupie tuo. Uko kediu, gura kekra puo se di la kevor sünhie sü, puoe puo rüvie nu tuo kemoko, mu Satan mu puo themiako ze terhü kegei di, süko peka penyü tsiwatuo. Sidi puo themiako, puo rüvie nu themiako, puo kepelemiako pete pfhü kengu ze, puo kedi bau Jerusalem kesau nu votatuo tsü, Ukepenuopfü die Ketholeshü nunu uko ki pupie tuote we. Thie we Khrista kepelemiako, uko kediu la uko u neilie khe, u kediu tshe puo pu pezha mu puo la lhoushütuo, we u kelhou pete khashü zhü we. Kijüu gei zorei, mia puoe puo kediu nei kemo chükewa, puo kediu diecayo puorei va jokewa la michie di pethaya ro, ukoe Jisu Khrista, kediko mho kediu, niepuko mho niepuu khrükhro lhou di, we u kediu the pesuokewa, puo nei kemo chükewa, prishie di lhoutuo zhü mo me? Puoe uko kediu, u niepuu kecü la, thie uko u kediu la u neilie khe, thetse therhu zapuzayie pete u kediu vie we. Niepuu bu puo die geinu japie peteko chü pekuo kesa lashükelie chü thienyü. Kepethapfü n pezie we, Niepuu ketho kerhei die se la vor di Khrista kehouko chü penyishü, Khrista kehouko chü kethepfu lakeshü la n pezie. Tsie uko tsali krüta nie bu sier di thekha tsali nu uko ta lashütuo. Tsali khu 258. 258. La ro, tero keze shie. Mhathopie nie pelekeshü nu, sier geinu Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie. Siro ler di nie ba nu ba di kere Kepenuopfü zhapu chükeshü pete rei kepezie se di pesishüya. Uko thela nu pete keze mechü kecha chülietuo. Tsiedo Niepuu u rüchükeshü se di Niepuu thezielie. U tsopfhü huotuo liro Niepuu ki u mezhie melolie sidi thekha mechü chülie di uko kehou bu tsikelie chütuowe. Puotei se lervite. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, bavüdo tei hau la kethezie pie n tsüya. No puotei kevi pie hieko tsüshü di hieko bu ler n kerüsuo kikhro nu Niepuu, mha puorhi kekreikecü nunu n rüsuokelie la kethezie pie n tsüya. Niepuu, no hieko khruoshü, hieko khruohikeshü, hieko bu n thejako se di hieko kehou puo sie puo pu di n kerüsuo hau kehou chü kekelie la Niepuu hieko kethezie pie n tsüya Niepuu. No japie hieko mia puo tsüshü, hieko rüguolie, hieko chathalie. Zhadu doko Niepuu hieko mhatho mhachü chü la di Niepuu. Kechachie rhei situokezha hieko Kepenuopfü, bavüdo tei hau la kethezie pie n tsüya. No puotei kevi pie hieko tsüshü, sidi hieko bu kevi kesorho ngulie di vor di Niepuu, kerüsuo nu huoniehuo chü kethepfu, kerüsuo nu keze di mha puorhi kekreikecü nunu n zhapu chükelie la kethezie pie n tsüya we Niepuu. Hieko vor di n rüsuokecü nu ketse tsali ketho kerhei dieko se di hieko chü kepekuolie, hieko chü kethepfulie Niepuu. Hieko zhadu tuo puo, hieko mhatho mhachü kekreikecü chü la vo di mu Niepuu. N ketho kerhei die ketse tsali hako chüpie huoniehuo chü kethepfu, hako geinu theja ngukelie hako se di Niepuu hieko bu cha hieko tse nu Niepuu n zhapu chüshü di Niepuu no hieko kelhou geinu, hieko zhapu geinu zayie chüliecie. Tuo kekho ketse se di cha hie tetse ra votatuo Niepuu, n kekhrie dzie bu hieko pete ze tuokelie chücie di, kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.